Allora Francè bella 'a sora eh, siente, n'amma fa tanti tarantelle, tu ti 'a menà, ti 'a menà nun avè paura, 'e capito? L'elicottero nun ce 'a fa a scennere cchiù bascio, si scenne cchiù bascio te scamazza 'int' 'o mare 'mmocca a chi te piace, 'e capito o no? Ale m'adda murì mamma t' 'o giuro nun ce 'a faccio! Ce 'a fatto 'o bucchino chesta stasera, datece 'o microfono 'a mamma, facite parlà 'a mamma, 'a mamma, datece 'o microfono! Bella mamma toja, chillo nun 'o sapeno sta gente ca tu nun t'hê mai vuluto lavà l'acqua si allergica all'acqua, ma nun te 'a mettere paura 'e ca ma che stai tiene 'a salute, 'a salute 'nfaccia a sta. Mo ca chi t'ha muorto 'a ca e 'a e 'a cala bucchia 'a cala stu coso pecché me mette paura. Te fa nu burdello bella 'a sora però ja ma che te crerive ca stive 'o magic word ca te mettevano 'o scivolo neh ma stai buono p' 'a capa no eh e allora che vuò truvà Sta storia ce mettiamo 'a loco 'ncoppa pecché 'o l'elicottero nun è subacqueo, 'e capito o no? Nun va sotto all'acqua, c'è musciata 'a visocca! Ma nun t'hê mai fatto na doccia, è possibile? Va minete, minete! Che m'ha fa cu chesti, ah, però che m'ha fa, ja? Te fa 'a sorraggia 'o giuvato là. Uè, che m'ha fa, ja? Menate a chesta 'a loco 'ncoppa. Manca, manca l'aria a chesta, manca l'aria, piacere, piacere. Che m'ha fa, dimmi che m'ha fa. Eh, te pare? Ma sempre mo su chi è morto che stai? Minita! Ti da capo. Ma te palla a me. Minita! Ti amo una loco 'ncoppa!